Көмүлүөк оһохпутун тигинэччи оттон баран, кыһыл бас саҕа кыһыл кыымна ыраахтан кытыаста турарын курдук, саха балаҕанын иһигэр мустан урукку өбүгэлэрбит ыллыылларын олоҥхоһут омуннаах тойугун истээри мустан чуоҕуһан олорор көрөөччүлэрим. Кимтэн кииннэ, хантан хааннаах киһи халты тэбинэн кэлэн олороҕун диир эбит буоллаххытына, көрүөхтэн дьикти кэрэ айылҕалаах, сайа охсор салгыннаах мүөттээх дыргыл Үтүө күнүнэн буолуохтун биһи Дьарааһынтан дьиҥигиттэн таас буурай бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардан ааҕыыны иһитиннэри. Изольда Макарова Толоон туорааҕа Таас Буурай бухатыыр Былыргы дьыл быдан мындаатыгар баһыллан тахсар бырыы бадарааннаах, быыһыгар ньамахтаах батас оттоох күөлгэ баҕарҕаан саҥарбыт баҕа кыыл даҕаны батылла сыһа-сыһа бакчаҥныы илигинэ, быллараат боллороот былыыгыны тыйан баһа саллайбыт балык үөн даҕаны быыстала суох устан будулутуон иннинэ Урукку дьыл уҥуоргу лаҕатыгар уоҕуран үүммүт унаар күөх оттоох, уйгулаах олбохтоох устата биллибэт улуу сыһыыга уһун торҕо хонууга үмүөрүһэн тахсыбыт үчүгэйкээн сибэккилэр үнүгэстэрин устун үөтүлээҕи барбат үрүҥ хара үөн үнүөхтүөн иннинэ Томторун үрдүгэр торолуйа үүммүт, толуу ас куппут туораахтаах бурдугун туох да кыыл-сүөл тонуу сии илигинэ, ааспыт үйэ анараа өттүгэр аар тайҕа үрэҕин айаанын айаҕар аарыма лөкөй атара сэлиинэн ахсымнык айаннаан аалыҥныан иннинэ Хараҥа тыа үөһүгэр, хара сыыр хааһыгар хагдаҥ эһэ кыстаан, халыҥ хааранныттан, хаппахтаах арҕахтан хабырыныан иннинэ, күөх торҕо урсуҥҥа кыырайар үөһэннэн көмүс куоластаах күөрэгэй чыычаах көрүлүү-нарылыы күйгүөрүөн иннинэ, күүстээх кынатыгар күөрэччи уйдаран, Кыталык барахсан кырыйа көтө сылдьан, кырыымпа тыаһыныы кылыһахтыы илигинэ, аҕыс иилээх-саҕалаах, айгырастаах силиктээх аан ийэ дойдум аҥардастыы силигилээн айыллыбытынан астынан аатыран турар кэмэ, соҕотоҕун сураҕыран, суомаһыран турар кэмэ эбит. Үөһэ хантайан үөрэ көрдөххө, күнүс күндээрэр күндэлэс күннээх, киэһэ хараҥаҕа кыҥаан турдахха, ыраахтан сырдатар ыҥырар ыйдаах, үрдүктэн өҥөйөр үргэл сулустаах, чаҕылыйа чыпчыҥныыр чолбон дьуолкалаах, күһүн сайыны үргүтэр, кыһыны саас атаарар, күнүһү түүн солбуйар кэрэхсэллээх сир эбит. Сыылла да сылдьан сыныйан көрдөххө, үөн-көйүүр үөскүү илик, баҕа чохо бастана илик, көтөр кынаттаах көтөҕүллэ илик, тэбэр туйахтаах тура илик, сүүрэр атахтаах ситэ илик эбит. Бу барахсан бастар бараммат барҕа баайдаах, тохтон хороммот толору оттоох, ыстар бүппэт ыраас уулаах, хастар ханныбат хара буордаах, ханыылаһан тахсыбыт хатыҥ чараҥнаах, батысыһан барар бэс чагдалаах, туруору үүммүт толуу көрүҥнээх, төргүү мутуктаах тиит арыылаах, хаһан да кэхтибэт харыйа мастаах, тилигирии мөхсөр тэлибирэс тэтиҥнээх, үөрдүһэн үүнэр үөмпүт үөттээх, ирбинньиктэнэ оонньуур имигэс иирэлээх, Көҕөрө долгунурар куудара талахтаах, сиккиэр тыалга сипсийэр курдук суугунуу тыаһыыр сиэдэрэй дойду эбит. Хайдах ол диэтэргит халлааҥҥа харбаспыт хайыр таас хайалаах, өксүөннээх сүүрүктээх, өрүс эбэ хотуннаах, үрүлүйэ сүүрдэр үүт тураан үрэхтээх, Эҥэлдьийэн көстөр элгээннэрдээх күөллээх, куллугуруур тыастаах, куталдьыйар куталаах, мыраанын атаҕар маарыгар дулҕалаах, ураты оҥоһуулаах улуу дойду эбит. Анааран көрдөххө ахсаана биллибэт, алыс элбэх сибэкки аһыллан атан турар, сыһыытын тухары сыта үүммүт от сырдыкка талаһан сүүмэхтэммит эбит. Хонуутун кытыылаан хоруоҥкалыы тиһиллэн, хаптаҕас отоно кытарчы буспут, өтөҕүн ортото өлгөмнүк аһарбыт, кыһыл дьэдьэнинэн кыыһа сытар эбит. Кутуҥуҥ устатыгар көбүөрү тэниппит курдук күөнүнэн үтэйэн күөх сугун сииппит, хараҥа сири батыһа хаххан хараҕын саҕа хараара минньийбит харас отоно туолбут, ойуур саҕатыттан оһуору санатта, отон уга хойуутук олохсуйбут эбит. Дьыбаннык, дьикти дэлэй дьэрэкээн өҥнөөх дьэдьэн отон астаах, сириэдийэ үүммүт сиэдэрэй сибэккилээх кытаран көстөр кырылас кумахтаах, таайан тарҕаммыт таас чохтоох, тойуллан ыллыахтаах таас туус хайалаах, тулалан турар туой быылык буордаах, өстүөкүлэ тааһын курдук үлтүрүйэр сүлүүдэлээх хойуутук сөҥмүт хостуох көмүстээх, ыһалла сытар ыраас алмаастаах, ыраахтан угуйар ырай оҕоло дойдуга биир даҕаны барҕаран көстөн, баһыллар баайы Баһыылаах айыылаах, таҥаата көппөҥнүүр, тыынар тыыннаах долгуру мөхсөн, тэбэр сүрэхтээх иҥнибэккэ сүүрдэр итии хааннаах, тирэн хаалар түөрт түөрэ атахтаах уҥуор маҥаар ыйбыт, ураа лаҥкыр муостаах Кыһыннары тоҥмот, көп түүлээх, тириилээх, кыптыйдыы туттубут кыйа көтөр кынаттаах, эдиллэҥинэн устар этэҕэ үөн да суох эбит. Маннык бэйэлээх мааны дойду муҥнуура тэстиэх муҥнуттан турдаҕына силигилии ситэн, сирэйдэрэ сайдан чэлгийэ тыллан чэчирээбит кэмигэр халлааҥҥа таласпыт хайыы таас хайа хаҥас баһынааҕы хапчаанынан аннынан Хас эмэ үйэҕэ хаалла сыппыт, халыан тыалтан хараара быллыйбыт, хата сыһан халыҥнык хааҕырбыт, хотон кыылымсаҕа хара буурай таас, сытан эрэ саҕарыҥнаан ылла, сыыһа эттим дуу, сымыйаны эттим дуу, сүүрэкэлээн төкүнүйэн Үҥкүүрүйэн күөлэһийэн, сымара таастаан сыыр хааһыгар сүр түргэнник сутуллан түстэ. Көбүөр көбүөр күөххэ тиийээт көтөҕүллэ үрдээтэ, көппөҥнөөн барда, кыл түгэнэ кылдьыйыытынан эргийэ Кылыйбахтыыр курдук күөлэһийэн ылаат, куруппалыы ыһыллан кырааматалаан хаалла, кыыҥҥа түһэн кылтан ыллахха күүрэн-күүһүрэн, көҥөс тэбиэлээн күүскэ мөхсүбүт, көлөһүн тахсыбыт киэбэ тиийбэккэ, кэлиэтэ баппакка, көҕөрө сыһан күүгүнээн аллыбыт, көбүөхтүү тыыммыт кырса кыылым саҕа, кыракый муҥнаах көй салгыҥҥа тахсан, көҥүлүк тыына кыыкынан иһэн көхсө аһыллан, куолаһын муҥнунан, куолаһын соноттон көҥү баран ытаата. Илии эргийэн иҥнэнэн көрдөххө, имэ кытарбыт иннинэн сирэйдээх, итии хааннаах, инчэҕэй эттээх, икки атахтаах, имиллэҥнэс илиилээх, иринньэх дьүһүннээх, иэдэйэн эрэр эбит. Өйдөөн-дьүүллээн өлдьүйэн истэххэ үҥүрэһинэн көрбүт Өһүннээх, харахтаах, өрө тура сылдьар Өргөстөөх, баттахтаах, оҕуллубут мутумнаах, өткөн өйдөөх, өлбөт үөстээх, өҥөр оҕо түспүт эбит. Олус соһуйан одуулаан турдахха, бу быыкайкаан баччыр оҕо орулаата да олорон көрдө, үөгүлээтэ даҕаны үнэн истэ. Сарылаатаҕын аайы сыыллыбытынан барда, хаһыырдаҕын ахсын хааман турда, ытыырын быыһыгар ыстаан ылар, кыланарын уоҕар кылыйан көрөр, улуйарын тухары уҥуохтуун улаатта. Часкыйаат даҕаны чаачар саалыы чиккэйдэ, чачаҕайбахтаан ылла, чалбах курдук көрдө. Иһэн турбут ийэ айылҕа итилигэр хаһыыны иэдээннээх ытааһыны, илбистээх кыланыыны истээт даҕаны, иҥнэнэн ылла иэйиитэ тилиннэ, ис-иһиттэн сырдаата, ийэлии сэргэхсийдэ. Арҕаһыттан тэһииннээх, атааннаах мөҥүөннээх аан ийэ дойдум аймаммыта ааһан айхаллаах күнтэн астына долгуйан аймах дьонун ууһатан аҕа буолбут дьолун амсайбыт киһи курдук аҥаарыйа дьоллонно. Уу ньуура чуумпуга уһун ууларыгар утуйа сыппыт кыыл-сүөл уйуһуйа соһуйан уйулҕалара хамсаан улаханныын-кыралыын, уу кырбас оҕолуун уһукта биэрдилэр. Унаҥнаһан уһуутаһан уйаларыттан таҕыстылар, эмискэ биирдэ эргэ хара тыа эймэҥнэс кыыл кыылынан туолла, эрилэҥнээн үөнүнэн түстэ. Соҕотохто соһуччу суот тураах саҥарда, кэрии тыаҕа кэҕэ кыылбыт чоргуйда, күөрэгэйбит көрүлээтэ, кыталыкпыт кыҥкынаата кэрийэ сылдьар Кэтээн көрдөххө, сэргэхсийэр сирин күннээх дойдум кэҥээн-уоһаан күөлүгэр-үөһүгэр, көлүйэтигэр үөрэҕэр кырыы-кырыытынан кыймаҥнаһа устар күндүөбэй үөскээбит, саһара уойбут соо балык элбээбит, хатыылаах лапчааннаах хатыы хаҥыласпыт, бэрэбинэ курдук суон бил балык кыттыспыт, быйыт баарласпыт, чыыр балык баттыспыт, Муксуун мундулуспут уомул да уоссубут эбит. Истии саба киһибитигэр эргиллэн кэтит киэлитин киппэ таһаатын кыҥастаһа түһээт кэпсиир буоллахха, көҥөһө таастарын кэккэлэһэ турбут курдук быста-быста салҕанар быыппастыгас быччыҥнаах баппаҕайы санатар Балык курдук ытыстаах, бобо тутан кэбистэҕинэ болгуо улахан сутуруктаах будьуруйбут баттахтаах, бугус саҕа бастаах, дьэндьэйбит тиит кэтитэ дьондьойбут сотолоох, хаардаах харыйа баһыныы хатыйа уурбут уоттаах, далас мас уһуна тараҕар сарыннаах Күлбэ таасынан ыыта үөскээбит түөстээх, 9 саастаах кура оҕуһу туруору туппут курдук буурҕа көҥүллээх, бухатыырдыы моһуоннаах батыыр киһи багдаллан олорор эбит. Олоро тура олоотуу түстэххэ, сырҕа этэ тириитэ Сыалыйа кэппит сур бөрө тириитэ сону бүрүммүт бэдэр кыыл үтүөтүнэн бэргэһэ ууруммут таас кыыл талыытынан тыс этэрбэс анньыммыт. Дьахталлыбыт тириитэ дьаарыстаан хатарыллыбыт дьарамай киһи өндөппөт дьулаан көстүүлээх дьиппэ куйах таҥастаах үс тимир ууһа үүнэ таһаатыы түөрт сүһүөхтээх 9 дьураалаах 9 хайыытын сынньарга туһуланан тапталлыбыт уонча уолан көппүт уһун субуйа батаһын уохта буорга умса тайахтаммыт. Улуу байҕал түгэҕэр уһаан улааппыт уу оҕуһун муоһунан ураанан оҥоһуллубут аҕыс үөстээх алып чакыр оҥостоох орулуур муос хаан саатын ойоҕолуу кырдалга ууна да ылар курдук ууран Сытыарбыт аламай күҥҥэ оонньуур алта кырыылаах аҕыс сиринэн куоһахтаах алыылаах дөбөҥүүтүн үрүҥ көмүс уһугун үҥкэр күөх окко өтөрүнэн анньан олорбут. Суох аан эр бэрдэ суодаллан турар биэрээт аҕыс иилээх-саҕалаах айгырастаах силиктээх аан ийэ дойдум анаан чайан чочуйбут аар тайҕа миччитэ аан далбар хотунум оҕо бэйэбин оҥорон ситэрэн толору куҥаатын, тилэри тиэптээтин, толору быччыҥнаатын, талыы талбалаатын, таһа-таһаалаатын, буутум этэ буста, сиһим этэ ситтэ, көрдөһөбүн. Ноо! Тылбын күөмчүлээбэккэ иһит, ааттаһар саҥабын атаҕастаабакка ылын. Киҥкиниир киэҥ дойдум кэтит уорҕатын уҥуор кичэлээхтик дьаһанан кыаҕыран олорор көс бииһин ууһуттан сурах хоту сөбүлээбит сүрэхпитин тардыспыт холумтана сылаас хоойго сытар холоонноох доҕору хотун дьахтары көһөрөн аҕаларбар миинэр миҥэ оҥосторбор тардыһар тайах гынарбар аналлаах аттаныам этэ Сыһыыга сырырҕаабыт сыспай сиэллээххиттэн мин диэтэх киһи, мэлдьэҕэ суох куҥ саалбын муҥутаан сайдан модьураабыт таһаабын ыарырҕаппакка уйуох, ыраах-чугас таһыах Дьөһөгөйүм оҕотун дьөлө ыйан кулу диэн, улахан бэйэтэ уоһуйан уһат кэҥэтэн, таас бэйэтэ тардылатан Тыҥаан тыылан сүөһүргэстээн сүгүрүйдэ, сөҥүдүйэ ыллаата. Инньэ диэтин кытары истэн иҥэрэн турбут ийэ аарыма хатыҥ илин өттүттэн иэччэхтээх аан аһылынна. Харааччы көрбүт харахтаах, халадаай ырбаахылаах намчы хатыҥ лабаатын нарын илиитигэр туппут намыын ийэ дьахтар налыйа хааман тахсан Мантан үс күннээх түүн мастыы хааман бардаххына, ааттаах өрүс баһын арҕаа өттүгэр аал луук мас адаарыйан көстүөҕэ. Ол мас күлүгэр сөрүүкээн, ойуур күөҕүн бараан эрэр оргул саҕа адаҕалаах, очуос таас үрдүктээх 30 күн уһуннаах уот садаҕа тыыннаах томороон киибигэр Тилэри кэппит сэптээх уот балыҕалга уһаарыллан, ууга тимирбэт, уокка буспат уот будулҕан сүүрүктэн, эстибэт сындааһыннаах, элэйбэт таас туйахтаах, эйиэхэ анаммыт ат турар. Дьэ эрэ доҕоор, оҕобутун сэбэрбитин алгыс тылбынан алҕаан, амалыйа туойан атаарар күммүт буолла. Очур лабаа охсубатын, тыал холорук хоппотун, уоттаах харахтаах утары көрбөтүн, сатыы, сытыы тыллаах сынтары эппэтин. Охтоохтон охтума, саалаахтан самныма, Иэйэхсит хотун эҥэрдэстин, Айыыһыт хотун арыалластын. Уот садаҕа тыыннаах, ууга тимирбэт, уокка буспат, уот будулҕан сүүрүктэн умса хоруйбат аттаах, туора харахтаах иннигэр тобуктаан токуйбат, таас буурай бухатыыр диэн ааккын ааттаатаҕым, аччылаан атаардаҕым буоллун, уруй-айхал! диэтэ уонна туран окко түспүт оҕо киһибит Дуолан бухатыырбыт дараҕар саннынан силэйэн, дьороҕор сототунан солоон, ыйбыттарын хоту ытыллыбыт охтуу оллур-боллур суоллаах ой арыы тыалары, таарылла илик тайҕалары уҥуордаан, ийэ сирин иҥнэри үктээн орто дойдутун ортотунан оймоон киирэн түһэ турда. Дьэ, ол кэмҥэ бу орто дойду быйаҥнаах баайын суураллыбат уйгулаах суон сураҕын истэн, аараттан ымсыыран, амтаһыйа салбанан, өлгөм үүнүүтүн өлбөөдүйэ тэпсээри, кыылын көтөрүн кыдыйа кыргаары, балыгын үөлүн баһан аһаары, барҕарбыт баайын барытын апчарыйаары, баҕарбытынан баһылыыр баҕа санаалаах, санаабытынан салайарга саантыыр майгылаах көҥүлүнэн көччүйэн, көрүлүүр былааннаах, талбытынан дьаһайан таалалыыр талааннаах, аллараа дойду аттааҕа ап-чаарай абааһы уола, аҥаалай урбухатыыр адаҕыйан айгыстан аппа сыырын алын айаҕынан алын хайаҕаһын аҥара арыйан Аан туманы бүрүнэн, аҕылаан-мэҥилээн аллараа дойдуттан алтахтаах даҕаны, куттанан куччаан кирийэ сытан көрдөххө, көҕөрө сытыйбыт, күлтэйбит биир харах, көлөһүннээх сүүһүн хабылыыр ортотугар хабах курдук үллэн, хаҥас уҥа өттүгэр халыһыта көрөн, халылдьытар эбит. Түөһүн тылыттан төргүү мутук курдук туора үүнэн тахсыбыт токур соҕотох илиилээх, ынах ханнын саҕа ырҕайбыт истээх, оллоон саҕа баһыгар олгуй курдук урдаах мары маадьаҕар атаҕын мараччы тэбинэн, онон-манан ордубут одоҥ-додоҥ тиистэрин ордук хоһу килэтэн Оттомура одуулаан омуннура сонурҕаан олоотоон иһэн обот соллоҥ обургу ордугурҕаан кыһыйан оройго охсунаат олоро биэрдэ: «Һуй, бу тугуй? Һуй, абаккабыан! Бу үлүгэрдээх киэҥ-куоҥ барҕа баайдаах, ыймахтыырга анаммыт ып-ыраас салгыннаах, сииргэ-аһыырга туһаламмыт сүүрэ сылдьар кыыллаах, тылбыйар кынаттаах, кирийэ көппүт көтөрдөөх, күөлүн, үрэҕин аайытын көҥүл ууһаабыт балыктаах, уйгулаах олбохтоох улуу дойдуга тахсыбакка ииччэх-бааччах курдук иирбэ-тарба мастаах ириҥэ ньамаҕынан көйбүт иилэн ылан аһыыра суох омооно эрэ хаалбыт оҥойо уолбут уулаах киһи ыйыстан иһэригэр Кыыла да ордубатах, көтөр да кынаттааҕа көстүбэтэҕэ өр буолбут. Буруо быыл бурҕаҥныыр, барыгылдьытан эрэ көрөр будулуйбут дойдубар буккуллан олордохпуон. Абаккабыан дии-дии сыгынньах түөһүн устун сыраана саккыраан, сыыҥа сынньылыйан, хайыта тэппит ханаабатынан хараҕын уута халыйан, урдаах баһын ыйаан, умса туттан олороот, чолоҕор кылатарынан чолбоодуччу көрө-көрө, тугу эрэ тобулбуттуу тура эккирээтэ, тус хоту диэки түһүнэн кэбистэ. Аар тайҕа иччитэ аан далбар хотун алдьархай төрдө атын өттүттэн адаҕыйан эрэриттэн айманан ыксаан соноҕос сүүрүк аттаах сорук боллур уолун туос бөтөрүгүнэн ойутан тэбиннэрэн тиийэн Таас буурай бухатыырга түргэнник төннө охсоругар тыллабыр илдьи тыытта. Ол кэмҥэ оҕобутугар төнүннэххэ, буулаҕа бухатыырбыт буурдаан кылыйан сири-сибиири сиксигинэн кэһэн, хотунан-соҕуруунан хотолдьуйа хааман, үс түүннээх күн үссэнэ түспэккэ ыран-сылайан ырдьайа быстан, ымайа күлэн аал-луук мас анныгар атаралаан тиийдэ. Икки тарбаҕын уобаат иһиирэн чускуппутугар кинини эрэ күүтэн кэрии тыаны бүтэрбит кэтэһэ сатаан, кэтэҕэ кэлтэйбит ат сылгы барахсан атаҕа адаарыйан, түөрт чүөччэр туйаҕа төгүрүйэ күөрэйэн, итэҕэллээх иччитин иннигэр ойон кэлэн, иҥэрсийэн кистээн, илин атахтарынан буору табыйан бурҕаҥната турда. Биһиги киһибит биилээҕин-саадааҕын бэрэмэдэйгэ хаалаан, бэрийэ охсоот, халдьаайыттан көппүт хара улар курдук хайҕаллааҕын арҕаһыгар хатана түһээт, холооннооҕор ыксаан хоту диэки салайан тэһиинин мөлтөтөөт, тиҥилэхтээн кэбистэ. Сылгы түөтэ соруттара соруммата хоннохторун анныттан хотой кынатын курдук холбойбут дьүһүннээх тилийэ тиириллибит тимир тирии дэпсэ кынаттары таһааран кыычырҕата сапсынан өндөл үөһэ халлааҥҥа өрө көтөн таҕыста. Но Өр көппүттэрэ дуу, өтөр эбитэ дуу, кыырай үөһээттэн кынталдьыйа көрдөххө, тулук таас хайалар туртаһан көһүннүлэр, уулла илик хаар уораана билиннэ, сай ортото диэххэ салгыннаан барда. Көҕөрөн маһа убаан киэҥ туундара килэйдэ, тордох курдук турар тото уойбут кумаартан тамайа сиэйбит табалар тыыннара бурҕачыйар. Тиэргэн дьиэҕэ көрүөтэ суох таба үөрүттэн туолбут, ураатынан буруо тахсыбат ураһа иннигэр түһэн, буору быыс ахсыһан, булумахтана сылдьан, бырдаҕа силэйэ тарыйан, быгыалаан көрдөххө, алаадьы курдук алаас аҥаарын сабардыыр алта кырыылаах, аҕыс муннуктаах сайыҥҥы дьиэҕэ анаммыт Сарыына тиириллибит талыҥ хатыҥ туоһунан талан ылан кыбытан уон тарбахтаах урана оһуор ойуу түһэрбит баай ыал эрэ олоруох баараҕай тутуута эбит биһиги киһибит. Бэйдиэ хаампакка, бигээн сэрэнэн, бүөмнээн үктэнэн кыыкынайдаатаҕа эбэт элбэх кыыс оҕоттон ордорон, ыраахтан ымсыыран ыра санаата оҥостубут Сүргэҕинэ сөбүлээн сүгүннэрэ кэлбит аналлааҕын дьиэтигэр атыылаан атыллаан киирэн саллан ону-маны сымыйанан одууласпыта буолаат, эр хаанын киллэрэн эрдьийэ хардыылаан, эрэҥкэдийэ санаан эрчимнээхтик дайбаан туос оһуордаах ааны туура тарда сыһан холуоннук холуоннук хамсанан хойуллаҥнаан киирэн дьиэ ортотугар биирдэ дьэргэс гына түстэ.